Góðan daginn og velkomin í samfylkinguna í beinni. Við höfum verið hérna að senda beint frá Ármúlanum, fengið gott fólk í spjall og rætt svolítið svona ja, COVID ástandið, sérstaklega að það stóð nú allt saman yfir. Og svo núna erum við að velta fyrir okkur svona eftirleiknum og bara samfélaginu almennt. Og ég hef fengið hérna frábæra gesti sem eru komin út til þess að hérna svona ræða mig að þessum svona einyrkja og lítil fyrirtæki og hvernig samfélagið okkar einhvern veginn tekur utan með svona mismunandi stærðir fyrirtækja. Af því að við gleymum við kannski svolítið ofta að ég sá að til minn segna að viðskiptir að þau gefa út að 90% fyrirtæki í Íslandi sem er 1-10 starfsmenn. Mm-hmm. Það er ótrúlega stórt hlutfall og þetta mjög margir sem vinna líka bara einir og eru einyrkjar. Hvað varum við það við COVID og eru við svona sem samfélagið að halda nú vel utan um slíkt? Þannig að Ólafur hérna, kokkaflakkari og snillingu með meiru og Birnarú, bara hjartalega velkomin. Takk. Takk fyrir að hérna, vera til í að koma að tala við mig og ég kannski hoppa pín í einerkjan. Birna, þú ert leikona og leikstjóri. Uh-huh. Hvernig er þetta? Fær maður bara leiðsögnum hvernig maður á að stopna fyrirtæki og er þetta ekki mál? Jú, ég myndi að þetta var alveg mál. já, ég held að þetta geti verið svolítið þungt fyrir fólk í þessum bransa og það sem ég heyri svona kollega mínum sérstaklega þá í kvikmyndagerð er þessi hérna ósýnilegi uppsagnarmiði sem að hérna fólk kannski tók ekki eftir og átti þess ekki á því að allt fólki sem vinnur á bakvið kamerunnar og líka bara leikarar og aðrir sem að öll verkefni sem þurfti að fresta og bara fullta fólki sem ég bara var að hold í langan tíma og ekkert sem greip þau versus síðan maður minn sem vinnur í ferðamálabransa þar sem að hann bara gripinn leið og hann þurfti að lækka við vinnuna sína skilur. Sem bara frábært en svo auðvitað, jú, það var náttúrulega, það voru aukastyrkir gefnir til KMI og leiklistarráðs og svona sem bara frábært, bara mjög mikilvægt að fá auka peninga þar inn. En jú, ég held að þetta geti verið mjög erfitt fyrir það sem að standa á eigin fótum og geta ekki sýnt fram á launin áður sem að þau ætlu að fá og er ekki lengur til staðar. Þannig að það er erfitt að átta sá því hvað er hægt að gera, hvernig er hægt að koma til móts við þau. Þessi bíobransi, þannig er svo mikið unnin í verktakunum. Já, rúsulega mikið. Og þú veist, það er mjög erfitt að sýna fram á, þú veist, ég gerir ráð fyrir þessu hérna í verktakagreyslum í næsta mánu en það verður ekki. Já, þannig hvert getur maður að leita þá? Mm-hmm. Það er svolítið. Það er einmitt þetta, eins og þú segir, þetta atvinni óöryggi sem maður kannski er ekki endilega svo meðvitaður sem maður er, ef þú ert verktaki og ert búin að taka því verkefni sem síðan fellur niður. Já. Þess, hver er staðan mín þá? Nákvæmlega. Og hérna, mér skilst það séu mjög margir einmitt í kvikmyndabransanum sem eru svona. Já. Spurning með líka sjúkratryggingar og svona það sem að okkur jafnamönnum höfni vilt fundist mikilvægt að við séum einhvern veginn svona tryggð og gripin þegar eitthvað kemur upp á. Algjörlega. Þannig að það er bara mjög flókið þegar maður er sjálfur. Já, já. Og maður þarf við þetta að sækja. Ég veit að það komið mislegt. Maður getur sótt hlutabótaleið alls konar eftir því hvernig maður hefur gefið upp fyrirtækið sitt, hvort maður hefur borgað sér laun, hvort að alls konar, en þetta eru þetta svolítið flókið. Algjörlega. Ímyndið ykkur að svona einsmanns tveggja manna fyrirtæki hafi bara kapasitet í að sækja um þetta allt saman og gera þetta allt saman réttu. Ég veist það nú. Ef að leiðin er til staðar þá, og þú ert ekki vinnu, þá erum svo nægan tíma til þess að gera það, sko. Já. Þú veist, ég held að ef ég svo sem hef ekki kynnt mér þetta, því ég er svo heppin að vera einirki á einum stað og svo hérna reka lítið fyrirtæki á öðrum stað, þannig að ég kannski þekki þá leið betur. Við fórum bara strax í að sækjum á vinstokunni, sóttum hlutabótaleið fyrir okkar starfsmenn og lokuðum og það bjargaði okkur, hreinlega. Bara bjargaði líf okkar, ég ætla bara að segja það uppátt. Og svo smá opnuðum við og hérna, núna er allt bara að verða gott aftur, sko, svo sem. En það er þannig sem þetta virka. Já, og það virkaði, sko, og gekk bara fyrir okkur, virkaði bara nákvæmlega svo þetta virka. Svo er einhverju lokunastyrkir og ýmislegt sem að hefur líka komið sem að já. Hefur. Já, við þurftum að reynda ekkert að nýta okkur það. Nei, sem betur fer. Nei, já, ekkert sem betur fer. Við bara notum bara það sem við þurftum og hérna, það gekk vel. Þú veist, við fórum reyndar í, hérna, fórum ég að vera með
hérna, heimsendingu og takeaway og eitthvað svona, sko. Aðalega bara til þess að hafa hvað að gera. Þú veist, það var ekki að skilja það miklum peningum í kassan að skipta nokkur mál við reksturinn. En, veist, það hjælt okkur busy, skilur við vorum. Já, bara mæti vinnuna og gera eitthvað og hafa hlutverk. Nákvæmlega. Sem ég held að þessi styrkir líka, þú veist, listamannalaunin sem að koma inn auka, sem ég held að sé bara ótrúlega mikilvægur hluti bara að fá fólk til að halda áfram. Bara, þú veist, að fá fólk til að vinna í verkefnunum sínum áfram. Bara til að, bara upp á andlega helsu, sko. Að vera ekki bara stopp heima þessu, sko. Akkurat. Ég, hérna, held að sé alveg rétt hjá þér og bara miklu, miklu betra að við borgum listamannalaun heldur en að við borgum fólki atvinnulistbætur sem að vera þá kannski hinn leiðin af því að angur þarf fólk að út að lifa meðan að svona hlutir eru stopp. En við höfum sérst alltaf gefið kost á því áðuruna, hérna, við höfum þessa þætti að félagar mínir í samfélkingun getið sendt inn spurningar. Og það var hérna einn spurning sem að mér var bent á að svona spyrja ykkur sem að, sko, varandi tryggingagjaldið, af því þú veist, þér út einirki, þú borgar við tryggingagjald, sem er prósentu að tryggingagjaldið og stór fyrirtæki, en þú ert samt ekki tryggður. Eða hvað? Hvernig? Úff, ég... Veitir þetta? Góðum eitthvað gálegt. Ef ég ætti það í fókáðum, þá væri ég að setja það fram hana, sko. Hérna, tryggingagjaldið segiru, ég sko... Ég verð bara að vera alveg hreinskilin með að ég ekki nógu kráður í þessum efnum. Ég hérna, og get alveg verið bara mjög opin með það að, og þetta ótrúlega glada að segja þetta, sérstaklega svo kona, ég sé rosalega lítið af öllu svona praktísku sem ég þarf að gera. Þú veist, ég samt bara, ég í rauninni, jú, ég var alltaf bara verið bæði á samningum og svo bara verktæki. Þannig að, og... Maður minn viðskiptafræðingur sem afar hentugt hjá mér, sér alla mína praktík og svo ég með bókara og eitthvað svona. Og ég rosalega mikið búin að leggja traust mitt á þau, hefðu kannski átt að hérna, kynna mér þetta betur. En hérna, varðandi allt svona, ég ekki komin nógu mikla reynslu, þú veist, ég og vingunum minn erum bara í þessum tölu orðum að stofna fyrirtæki. Og við erum bara á því stigi að við erum að fá kennitölun í vikunni. Þannig að við erum bara svona algjör hérna, byrjandi í þessu. En hérna, ég að hugsa bara svona hérna frá að að bara svona að lifa með aðeins betri inn í þetta. Þetta eru þetta þannig að hérna, ef þú ert verktaki, ef þú ert með eigin fyrirtæki og eigin kennitölu og ert í einhverjum rekstri, að þá hefur ekki verið að borga laun og ekki verið að gera þið þannig upp, þá í rauninni áttu ekki rétt að atvinnulistbætum. Já, þetta rauninni ekki heldur rétt að fjárfesta og sveitarfélag. Já, einmitt. Nema að þú lokir fyrirtækinu þínu sem að fæstir nú kannski alveg til í. Já. Þannig að þetta alveg ágætis ábending og ég held að... Já, fín. Það geta heldur ekki. Þú veist, og ég er mjög lélugur í þessu og er bara með fólk í þessu fyrir mig. Þannig að hérna, en hins vegar er, þú veist, eins og fyrir okkar litla fyrirtæki, við erum að borga töluvert háa prósentu hlutfall af því sem við erum að borga í laun eða sem staf einkom okkar í laun, bara mjög, mjög háa og það er að þetta tryggingagjald og það er eitt sem að mér finnst að mætt alveg skoða fyrir minn bransa, fyrir veitingabransana því að launakostnaður er veist, og yfir 50% sem er mikil já, þannig að veist, jú, tryggingagjald er mikilvægt fyrir verkefnafélögin til að lifa en það er kannski líka dálítið mikilvægt að þessi litlu fyrirtæki í þessum bransa lifi af og hafi tækifæri til þess að nota þá innkomu sem þau fá til þess að halda rekstinum gangandi því að núna það er miklu, það vantar 2 milljónir gesta sem bara er ekki að koma. Á Íslandi. Og þó svo að við færum, veist, við þurftum öll að fara töluvert oftar út að borða og drekka heldur en við gerum bara til þess að ná þessu. Þannig að það er bara stór bit af kökunni sem búið að gera ráð fyrir sem kemur ekki. Þannig að það verða aldrei, það búið að vera ágætt að gera hjá okkur í miðbænum eftir opnaði. En ég veit að kollega mín út á landi til dæmis, þar er bara einhvað að gera helgar og svo bara tómt í vikunni. Þannig að það vantar bara hennan stóra hluta en þú vilt alltaf borga sama hluta í tryggingagjaldi. Já, hlutfallið. Akkurat. Eigum peninga fyrir atvinnulýsingar. Já, algjörlega, sem að koma náttúrulega í ljós núna, það var mikilvægt, sko. En maður velti fyrir sér, sko, hvort við ættum að skoða einhvern veginn fyrir einerki að annað, hvort það ætti að vera lægra hlutfall. En núna, ef við tölum borgina, nú ert þú að reka veitingastað við borginni. Já.
til í Simmargötur og skemmtilega borg. Já, algjörlega og bara, sko, við sem sagt lokuðum í COVID í eitthvað mánuð eitthvað svona, eða svona sem við lokuðum, vorum við tekað við svona. Svo opnum aftur á síðasta vetardag, aðeins áður heldur en að var hérna búið að aflita samkomparinn með færi sæti og eitthvað. Og síðan þá bara búið að vera fullur miðbærinn á fólki. Bara alveg svoleiðis smekkfullt. Algjörlega. Fólk svoleiðis labbandi út á götu og eitthvað. Alveg sama hvað einhver er eitthvað fólk tekur mynd á tómri götu, þá það bara rétt eitt augnablik. Af því að það einhver stemming í bænum og sérstaklega nú síðustölgi að veðri og gott. Maður svo fein. Það sé eitthvað líf. Já. Og það var alveg heilmikið líf. Ég labbaði, fór á rammarslöp á jóli úr bænum og yfir, þú veist, lögum að vera fullu fólki og það var fullt af fólki á klambratóni bara í piknik og grillið í gangi og þetta var bara eitthvað alveg svona það eins og fólk sé staðir á því að hafa gaman já. Og það að hefnast, sko. Já. Það líka bara svo gott að átti sagði að það ekki sjálfsagt. Nei. Það var mjög sjálfsagður hlutur. Að geta allt gaman. Já, svo allt þín bara, já. Ó, það ekki sjálfsagt já. Að vera með öllum og allir sem eigi vera saman og þannig að lítur einhvern veginn aðeins öðruvísi á það. Þakkláttur að fá að fara út að borða, já, og hitta vini og það var ógstlega dýrmætt. Já, algjörlega og ég held að fólk sé átti að segja því. Ég held að fólk er mjög þakklátt fyrir að geta farið og verið út að meðal fólks. Já, algjörlega. Og borgin er að gera alveg stórkostlega hluti, finnst mér, með hérna sumarborgina og göngugöturnar og allt þetta. Þú veist, þrátt fyrir mjög háværar minnihlutaraddir um annað, þá hérna held ég að þetta skipta ógæslega miklu máli. Já, ég held að skipta rosa miklu máli. Ég held alveg saman á því, sporaðu fylgur hérna. En ég held að þetta skipti ótrúlega miklu máli og líka bara, þú veist, ef maður með lítil börn og svona, þú veist, maður langar kannski að fara niður í bæ, en þið langar ekki að vera með eitthvað tveggjara sem maður að hlaupa fram, nema bara, þú veist, að það mikið meira öryggi. Já. Og maður líður miklu svona, maður slaka meira á ef það lokað, ef bara það ekki bíla. Bara átt þetta moment, án gríns helgina í góða verinu. Já. Bara vinkonur mínar komnir á veitingastað sem þeir völdu. Já. Og svo hringi ég því ég með eins og háls bara hvar eru það allir að sitja úti og það, já, þetta lokuð gata, sko. Já, þetta var alveg þetta moment. Já, ok, þá má hún dánlega standa í kringum okkur og við að borða. Já, en þú þarft ekki einhvern veginn að vera alveg með, sko. Nei, mjög þægilegt. Gefi betri svona stemmingu. En núna verðum við líka að gefa okkur meira plás, láta þetta svo til læfa. Nákvæmlega. En við séum ekki alveg mörg þúsund að saman blættinum. Já, svo er líka að vera aðeinslega. Svo líka vera hérna óskættir sko hugmyndum um einhverja íventa og einhverja viðburði og svona. Alltaf miklu meira pláss fyrir þá ef er ekki bílar fyrir sko. Já, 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 já. Og við erum bara fylgist með, við skulum vera með dagskrá og vínstúkunni út um allt í kringum okkur í sumar sko. Já, það. Já, já, já. Spennandi. Og ég ekki bara við, heldur bara veit ég að bara mjög mörg fyrirtæki í kring eru, veist, einhver hérna verslun alltaf verið með tónleika bara út á götu. Þannig að það var borgina skemmtilega. Já, það einhver stemming og ég held að allir séu, þú veist, það voru allir í einhverjum svona volaði og eimt einhverju. Algjörlega. Sáttu bara að það verður allt ömulegt. Já. Þannig að loksist þeirra, hérna, hægt er að fara að gera eitthvað, já. Þá er allir bara tilja, sko. Og nú náttúrulega, sko, þú veist, listahátíð, sett á fyrst, nefnilegudaginn segi og hérna, ótrúlega skemmtilegt. Já. Og svo er hönnunar Mars. Þetta er allt svona en líka það allt þetta skemmtilega sem allir maður vera að gera í vor það einhvern veginn er svona þjappast saman þannig að hérna, ég held að skipti rosa miklu máli fyrir okkur núna bara öll að einhvern veginn hafa svolítið gaman sem sko. Algjörlega. Það væri skemmtilega, ég vona bara innilega ég vildi ekki að ég stjórnum því hvernig veðri verður en við erum samt búin að hugsa þetta þannig í Reykjavík við erum Íslendingar þá er sko, bara kollegalar og það eiga allir Það eiga allir útivistaföld. Meiri segja ég sem fer aldrei upp á fjöll á útivistaföld. Og kottu bara í þeim í bæinn. Það getur farið í þeim upp á fjöll. Það getur alveg farið í þeim á laugavæginn, sko. Já, akkurat. En hvernig eins og þetta núna? Nú annað að segja, þau líka fyllt skemmtileg tónlíka og hérna. Ég alveg að gera helling, sko. Sjá þið fram að betri tíma. Já, já. Nú svona datt ýmislegt upp fyrir og maður sá að fólk setja á Facebook, hérna, ég ætti að gera þetta. Engi tónleikar, engi veislustjórn, ekki neitt. Nei, mér finnst þetta bara að vera svona að fara hægt í gang, eða þú veist. En hérna, ég bara, eins og ég segi, maður bara allt innu tekur ekki hlutunum sjálfsögum. Ég raun ógst að spennta veislustýra. Mér finnst það bara, þú veist, ég bara fann að hlakka mjög mikið til að geta gert eitthvað. Hitt fólk fara í veislur. Og jú, ég meina, þú veist, vonandi að þessi aukalist, það mann alveg einskýli einhverju meiru og hérna, og gaman að sjá
hverju fá styrkina frá KMI og hvað verður úr því þannig að jú, vonandi fara þau öll að vinna og jú, bara allt sem var á pásu mitt fer bara á stað og það hérna kannski verra einmitt í leikhúsunum það sem allt færðist bara þú veist að þetta bara færa allt skiluru landi smá klemmi þar en hérna jú, ég held það, ég held að fólk sé bara hryllilega mikið til ég að fara að vinna og ég sjálf bara mjög spennt að fara að taka verkefni og gera meira og hérna bara, þetta svona, þetta að rúlla af stað hægt og rólega, þú veist þetta bara, maður finnur að þetta að fara af stað og það gerist og maður þarf aftur að fara, þú veist, maður gat ekkert vera bóka sem maður vissi ekki neitt, þú veist það var ekkert í framtíðina, einhvern veginn, það var bara allt, öllu kipt úr sambandi þannig að maður þarf svona, byrja á því upp nýtt og svona síminn, svona aðeins byrja að ringja Já, þetta svona, já, þetta að byrja að gerast. Maður svona rétt var hann að skrá hér og það í dagatalið. En ég vona einmitt að sumarið, ég vona eiginlega bara sumarið bara fyllist af veislum og gleði og auðlýsingum og þannig að maður bara byrja að hala inn verkefnum, sko. Já, það verður skemmtilegt. Þetta líka svona ykkur óli á laugaveginum? Eru verið að ringja og panta mat? Já, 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 alveg fullu, sko, já. Sko, við erum með til dæmi svona vinsmökunar námskeið, bara svo ég taki eitt dæmi. Mm-hmm. Og við vorum búin að rekna með því að það myndi koma fullt af svona vinnustahópum í þú veist, það oft svona vorhátíðir. Mm-hmm. Þú veist, hérna, eitthvað pep. Mm-hmm. Og það náttúrulega kom ekki, en það að koma núna. Það að koma bara tvei mánuði setna, erum að fá fyrirspurnir það sem við hefðum annars verið að fá í maí. Þú veist, eða apríl, maí. Mm-hmm. Einhver svona, hérna, hvað heitir þetta? Hópeflis pakki, einhver. Já, fyrirtæki. Já, fyrirtæki hópar sem koma í hópefli og við erum með námskeið fyrir það einhver. Og þetta alltaf að koma núna. Og veist, það eins og alltaf bara einhvern veginn frosið, frestast í smá stund. Já. Og það sem líka svolítið, þú veist, lán í ólánum fyrir okkur að fólk ekki fyrir út að hlutlunda. Já. Þannig að í staðinn fyrir að missa alla í sumarfrí til útlanda, þá geta vinnustæðinir verið að gera það sem þeir ætluðu að vera að gera, sko. Einmitt. Mm-hmm. Býtu, nú ég, mér finnst bara mjög áhverð. Eru þau að koma í vinsmak og hópefli? Já. Já, ok. Kekja það. Já, ætlum koma það. Þannig, ég oft með svona hópefli. Ég hafði ekki fatt að vera kannski með það yfir vinsmak. Það er mér koma, sko. Já, kekja. En þetta kannski það sem að mér fannst líka áhugavert við að fá ykkur hinga, að þið eru bæði svona skapandi fólk og búið til alls konar bara í fáið hugmyndir og vinna það. Þetta ótrúlega mikilvægt fyrir Ísland og það eru allt að tala menn þetta nýsköpun, þú hérna, að fá hugmyndir, þú gerir þetta og þú hérna búa til eitthvað og þetta ótrúlega mikilvægt og svona hátíð stundu þá tölum allt það frumkvölar og nýsköpun og hérna, þetta svona teymir þjóðin áfram og hérna, en erum við að búa þú veist, hvernig erum við að búa að þessu ég hafði einhver skoðin við hvernig erum við að búa að því að fólki þori ég meina, nú tekur sko já, þú tekur áhættu þú veist ekki með tryggja einkomu nei þú veist gætu við gert það einhvern veginn hátt nú er að tala ég veit ekki hvort að þið hafa kannski ekkert nýtt ykkur endala þessa hluti nýsköpuna með stöðu annað slíkt en erum við að búin á vel af þeim sem fá góðar hugmyndir eða bara gerir þetta af því við erum ekkert svo mikið að spá í þetta ég held að við séum ekki að búa nógu vel að þeim eða þú veist, ég held að það mætti gera miklu betur í þeim málum sko og ég held að því miður að það hafa margir með þú veist, auðvitað þetta bara ábyrgð hjá hverjum og einum þú veist, það ekki nóg að hafa góðar hugmyndir eins og einn góði maður sagði við mig, það fá allir góðar hugmyndir en svo það bara einhver sérstakir sem gera þær, þú veist, það bara maður þarf að hafa ótrúlega mikinn viljastyrk til að nenna að vinna sjálfstætt ef að ég á tal fyrir mig allavega þá það maður já, að bara hafa þrautseigju og hafa trú á sínum hugmyndum og auðvitað fullt af fólki með frábæra hugmyndir sem eru samt bara enda í örugri vinnu í örugu skjóli af því að og ég meina, ég veit ekki hversu oft ég hef farið í gegnum það hefstum að ég þurfi nú bara að fara í eitthvað alveg fullorðisvinnu. Ég meina, ég með tvö börn og heimili, ég bara, veist, ég þarf að fá innkomi, skilur við. En sem betur fer hef ég haft bara rétt hugafar og rétt fólki kringum mig til þess að vera frekar, hafa trúi að ég sé að gera eitthvað betra fyrir samfélagi með því að fylgja hjartanum mínu heldur en að fylgja einhverjum launuflokki, sko. En hérna...
Jú, ég held, þú veist, og það er bara, er náttúrulega bara rísa spurning hvað það gæti verið, sko, já. sem að hægt er að gera fyrir þetta fólk, en mm. auðvitað væru rosalega þægilegt ef að fleiri væru á örgum tekjum mm. við að skapa hugmyndir mm. og, mm. og frumkvöðlastarf, mm. af því að algjörlega bara öll menning og hérna og skapandistörf eru miklu, miklu mikilværi heldur við nokkuð tíman gerum okkur grein fyrir, held ég, sko. Mm-hmm. Ég held að sé, mér 100% samanlega, ég held að bara bæði sko, músík og bíó og hérna, allt þetta, myndlist og ég veit ekki hvað, öll menning held ég að sé miklu mikilvægur heldur en flestir gera sér grann fyrir. Algjörlega. Og þú veist, svo tölum við svo pólitíkusur, allar afleitar tekjur af þessu eru náttúrulega alveg ótrúlegar og það ekkert endilega að setja puttan á það. Nei, það fullt af fólki sem kemur hingað sem ferðafólk, sem heyrði í Sigurós einhvers staðar í útlöndum. Og svo þetta bara eitthvað svona brotabrot af því við getum sagt eitthvað, skilur, en þetta bara, já, þú veist, það rosalega leiðilt ef þetta stoppar þar að við séum að hafa ágjörði að þetta sé ekki skilin hagnaði, en þetta bara af því það gerir það, eða þú veist. Og við eigum náttúrulega bara risastjörnur sem eru að fá Óskar hér og þar og þú veist, þetta bara, við eigum bara, eigum risafólk og ég held að þessi þjóð sé rosalega, rosalega rík af skapandi fólki og bara ég held að allir myndu græða á því að styðja betur við baki á skapandi fólki sko. Og það bara, ég held að sjáum ekki árangurinn fyrir að við erum búin að gefa því allavega sen sko. Nei, og þetta verði ekki allir, að vinna ekki allir Óskarinn. Nei, en það að vinna sko, sigur í sínu og ná árangri, þetta hérna gefur þetta ótrúlega mikið inn í samfélagið. Mm. Maður veltir fyrir sér, þú veist, allir þeir sem að ekki halda áfram einmitt og fara í örugu vinnuna til að nægja nú fyrir afborgunum á húsinu og annars leikt. Og það er eflaust svolítið erfið tími núna, einmitt, því að þessi góð tími sýndi fram á að tekna að geta svo sannlega horfið. Sko. Mm-hmm. En hvað með matamenninguna? Já, ég menn sko... Eru ekki talin þetta í menningar? Jú, 100%. Hérna, og það var það, ég var nú að rífast aðeins yfir því á internetinu í COVID að við þurftum að passa upp á veitingastæði þegar öllu þessu afliti, ég menn það stoppa allt, það hurfa allir gestir, það lokaði og þetta bara leita ekki vel út og það fullt af stöðum sem búa fyrir hausinn og það sennilega einhvað stöðum sem á eftir að fyrir hausinn, bæði í Reykjavík út úr landi og mér finnst að við þurfum að, einhvern veginn, ég er ekki með alveg lausn á því, sko, en mér finnst að við þurfum að passa upp á flóruna sem verður eftir. Mm. Þannig að matamenning er menning og ef við látum bara, veist, að vera bara stönduðustu fyrirtækin sem að sitja eftir, þá sitjum við kannski uppi með bara einhver keðjur, sko. Akkurat. Sem að er ekki skemmtilegt, það er ekki skemmtilegt að heimsækja, þú veist, ef við ætlum að vera halda áfram að vera ferðamanna áfangastaður, það er ekki skemmtilegt að heimsækja staðar sem við getum bara fengið ameríska skyndibita mat, skilur. Þannig að það þarf að hugsa finnst mér, að lyfta upp íslenskum frumkvöðlum í mat. Ekki spurning. Og veitingum. Ég meina þó að þetta sé business, það verður samt mikilvægur business. Þú veist, jú, ok, list er svo sem business líka, fyrir suma. Algjörlega. En það þarf að passa upp á að flóran sé áfávert. Þetta verður alltaf að vera líka sko. Business, sko. Það þarf að vera smá blanda báði. Svo þetta gangi. En við myndum heldur ekki vilja bara listir. Það tala ég ekki matamenninguna heldur. Við myndum ekki vilja hafa menningarlíf sem bara byggjast að hvað sælst. Nei, algjörlega. Af því að það menningarlíf er frekar fábreytt. Af því að þú þarft að þróa þig áfram og sumt er mikilvægt fyrir menninguna þó að endilega sælst ekki. Já, algjörlega. Og ég held líka bara að sko fyrir utan hérna allan hagnað og innkomu að þá sé bara fyrir líf ungra barna og ungra listamanna og bara fyrir alla að geta komist í snertingu við menningu. Yeah. Bara burt sér frá því hvað landið og hvað túristarnir eru að fá út úr þessu og bara burt sér frá öllu þá bara hvað viljum við ala upp, þú veist, hvað viljum við að komandi kynslóðir séu færar og þar held ég að menning af öllu tagi séu ótrúlega mikilvæg og bara, já, ég held að, þá veist, ég bara svona nýbúin að átta mig á því svona virkilega, maður hefur rosalega oft heyrt þetta bara, já, menning er mikilvæg fyrir börn, öll börn eiga ætti að komast í leikhús, öll börn eiga sömu réttindi á að komast í snertingu við þetta sem getur verið erfitt og erfitt fyrir fullt af börnum að komast í leikhús eða, en hérna, þá held ég og erum mitt nýbúin að bara eiga svona
bara áttu mig á því bara frá rótum hjartans hvað þetta mikilvægt fyrir eins og dóttir mína sem að að verða 8 ára. Ég bara skildi þetta ekki fyrir en ég eignaðist barn sjálf hvað þetta rosalega mikilvægt fyrir henni. Þú veist, við bara á allan hátt að geta samsömað sig með öðrum og, þú veist, og þroskast og lertin og sjálfan sig og þú veist, við viljum alltaf vera að spegla okkur í ykkur og þarna kemur listin inn bara sem eitt mikilvægasti hluturinn sem ég finnst í bara þroskaferli og og hérna Pælingi aðeins í því hvað við erum búin að vera að gera sitjandi heima í COVID Nákvæmlega Erum við ekki búin að vera að njóta menningar og lista bara Skur, endalaust Erum við ekki búin að vera endalaust að horfa á sjónvarpsþætti bara endalaust veist, það gerist ekki sjálfkrafa sko Nei, og ef ég tek þetta hérna bara vippa þessu svona yfir á veitingabransan þessu hérna að þá til dæmis eigum við einn veitingastað á Íslandi sem með Michelin-stjörnu hversu mikilvægt það fyrir hérna yngstu kynslóð matreiðslufólks að hafa þessa fyrirmynd viljum við þetta fara á hausinn bara af því? Nei, við viljum ég vil sjá þetta vera til þess að við getum eignast fleiri og bara til þess að unga fólkið hafi hljóma ég svo afi minn, unga fólkið hafi fyrirmyndir til þess að hérna, líta upp til og einhvað til þess að keppa En ég veist nefnilega að þetta svo áhugavert af því að ég svo sammálega hérna, þannig ekki bara þess vegna sem ég... Jú, hafa við hlægjandur, það mikilvægt. En ég bara, því að þetta eina þessi menningar, sko, við erum alltaf átt okkur betur og betur að það svo margt sem menning. Mm-hmm. Og matur, sko, matar menning, sko, þú veist, ef hér væri bara Starbucks og McDonalds og, þú veist, það væri ekki að sækja í menningu. En hér getur fólk komið og gift þorskhaus og... smakkað mat sem maður hefur ekki smakkað annars staðar og fólki okkar getur þróast í áfram með að fylta ótrúlega hæfileikar í ykkur flottu fólki sem í matagerð. Og það einhver sko... Við erum ekki bara að endurtöka eitthvað gamalt, við erum eitthvað nýtt á gamlum grunni, íslensku hráefni. Algjörlega. Þannig að hérna, ég held að, og núna eins og maður heyrir umræðan í kringum bíóparadís og svona, þú veist það líka menning að geta að fara og horta á alls konum bíómynd. Einmitt, bara tölum við aðeins um það. Já, ég var bara, tölum við þetta. Þú veist, þannig að það er ekki bara bíó. Það er að virka á því að, þú veist, þannig að við þurfum að fara að hugsa held í menningu, miklu víðara samhengi heldur já. Bara myndlist og leiklist og söng. Og, algjörlega. Eða, hvað finnst ykkur? Sigur, Birna, þú ert að Já, nei, ég bara þessi. Algjörlega að því að svo fór ég alltaf að hugsa bara hver nýjasta staðan með þetta bíóparadís hérna dæmi, en bara einmitt að sjá þegar ég sá þá frétt að því þetta loka maður fer á ótrúlega erfiðan stað sko, þegar maður sér svona að því að maður vill bara eiginlega ekki trúa því að fólk sjái í raunverulega ekki mikilvæðis að halda þessu uppi og bara einmitt, að því að þú veist það er alltaf litið á hérna innkomur og túrismi og allt þetta sem bara, þú veist af hennu bara þvist, fínulagi mín vegna og við þurfum alveg að pæli því og ég skil það alveg að þetta fólk kemur peninga til landsins en hérna það samt eins og fólks missi af sko stóra samhenginu þú veist, það bara einhvern veginn alveg fast núna, hvað komið núna og bara hvað erum að sjá hérna bara gróðan en þú veist, í stóra samhenginu þá eru samt hlutir sem að munu skila okkur á miklu betri stað til frambúar skilur og þar eru bara svona litlir, og fólki finnist þessi til dæmis bioparadís vera lítill hlutur, þá það bara ótrúlega mikilvægur staður og sem að sinna mjög mikilvægur starfi af list sem að við getum ekki sótt annað staðar í þessu landi og að koma, já, að bara allt sem að var í bíóparadís bæði viðburðirnir og myndirnar þú getur ekki sótt þetta annars staðar. Nei, og þú ert ekki að fara á pólska kvikmyndahátíð í mjótinni sko. Nei, nákvæmlega. Nei, og hún kannski ekki arðbær, kannski ekki. Nei, nei alveg örugglega. Og ég held að það sem að hefði frekar átt að gera er að bara að einmitt að frekar að finna laun fyrir einhvern sem geti markastýrt þessum stað betur eða komið meðan til fólksins á betri hátt og reynt að fá fleiri til þess að sjá þennan stað og koma á hann og já, ég held að það hefði verið svona skynsamari ákvörðun án þess að ég sé alveg búið ákveða loka alveg Nei, ég ætlaði að segja, án þess að ég sé alveg inni í hvernig þetta svo sem enda en það ekki búið ákveða það allavega Nei, það ekki búið ákveða loka held ég, allavega veitum við ekki til þess Nei. Borginni, en hins vegar sko það kannski svona hérna, ég held að við þurfum bara að endur með þetta svolítið, hvað menning?
hvaða, sko, því mér finnst þetta verið í rauninni menningastofnun sem að ríkið ætti bara standa fyrir, bara eins og þjóðminnisofnun og hérna, þjóðlíkhús og þú veist, þannig að þetta eigi bara að vera, mér finnst ekki kannski endilega að eigi bara að vera þannig, hei, hérna er hérna, húseigandi sem ætla að hækka leigan og reykja okkur borga og borga. Nei, nákvæmlega. Þannig að við þurfum einhvern veginn að finna ykkur að leið, sko. En við viljum gæmna að standa með bioparadís. Það er náttúrulega. Og þetta er ótrúlega mikilvæg menningastofnun í okkar borg, sko. Algjörlega. Við myndum ótrúlega glöð að hann er Reykjavík. Og fyrir okkur Reykvíkinga þá hérna, er við glöð að fá fólki í bæinn og við viljum að hafa borgin okkur fyrir alla íbúa landsins og hingað að setja að sækja menningu og listir og skemmtilegt og bara allt saman, sko. Þannig að En það kannski það, við þurfum kannski svolítið sem þjóð líka að fara endur með þetta hvaða menningastofnunir viljum við eiga. Mm-hmm. Á það að vera menningastofnunir það sem það getur mat og kannski ekki þetta stofnunir heldur menning, sko. Er ekki allt menning? Er allt menning? Já. Og hvað er komin í heimspekilega sannræður? Já. Nei, er það ekki samt? Ég meina bara að það er alveg sem bara fólk á labbi í miðbænum er ákveðin menning. Já. Hvort sem þú veist að sækja einhverja listviðburð eða ekki, þú veist, það okkur einhver stemming sem að máli flokka sem... Algjörlega, ég held að bara menning einmitt sé svolítið starra orð en við tölum það sem sko. Mm-hmm. Það Svo kemur þetta lámenning, hámenning og allt það. Já, einmitt. Já, akkurat. En það, sko, einmitt, að loka bíopartís, mér finnst það pínu eins og að taka allt úr leikosunum nema farsana. Mm-hmm. Eða þú veist að bara... Já, pín þannig. Að allt í einu megum við ekki sæki eitthvað sem pínu út fyrir algjörlega, svona, hvað kallast þetta? Svona boxið það sem algjör seller eða skiljið þið, bara allt sem út fyrir það sem að... Allt sem að íti landamærunum lengra. Já, bara allt sem að kannski ögrar okkur smá og fær okkur til að sjá út fyrir boxið að það sé allt í einu ekki nóg mikilvægt af því það er ekki nóg margir sem sæki í það. Við myndum ekki vilja hafa einmitt bara söngleiki og farsa í leikhúsunum. Við viljum sjá eitthvað fleira. Mm-hmm. Og þú veist, við viljum geta sótt í mismunandi hluti og við viljum að fólk, erlend fólk komist líka í það sem að nær til þeirra. Ekki bara sem að, eða skilji, erlend fólk bara það eigi við svo miklu fleiri heldur en hérna fimm manna fjölskylduna í mainstreamið. Já, eitthvað skilur við. Það bara... Já, algjörlega. Ég fer gjarnan á söngleikina, sko. Mér finnst það útrúlega skemmtilegt. Ég fer ég á skemmtinni sko. Stóru vel, sko. Ég vil ekki bara sjá það, sko. Nei, við viljum bara sjá þetta allt. Við viljum bara fá, við eigum bara rétt á því að sjá þetta allt. Og hérna, og komast í alla þá list sem að okkur finnst við þurfa að sjá og upplifa og finna. Ég fer bara að sjá einhver svona þunglindislegu. Þú ert þannig típa bara. Þú bara harmleiki. Þú bara harmleiki sem enginn annar að sjá. Nei, maður sér stundum með hana verki sem bara í leikhúsunum sem eru bara ný, fersk og bara maður pælir í þeim ógislega líka eftir og veit ekki alveg hvernig, sko, þú veist, þetta eru alls konar. Já. Ef það er ekki að vera til, það væri við fátækjara. Já, og líka bara allt þetta sem að hentar ekki, sem að hristir einhvern veginn upp í núinu, er svo mikilvægt að hafa. Já. Það er svo mikilvægt að það sé pönk, þar sem einhver bendir á brotalamir í því sem er að gera það. Og það er bara rosa sjaldan sem þú finnir það í Smárabíó. Já, það er engin til að borga fyrir það, sko. Nei, skilur, þannig að það bara er, það er ótrúlega mikilvægt að bíópartís fá lifa og einmitt að finna því farveg og gera það aðgengilegra fyrir fólk, fyrir fleira fólk. Bara opna það betur og styðja við baki að því. Það er ekkit líklegt að þú fáir hérna spons frá Egils Gull eða allir að segja kapitalistanum að fókusir sko. Nei, nákvæmlega. Ekki spons á það. En nú er sko eins og við byrjuðum að tala, við erum búin að alveg fara í menninguna sem kannski ætliðum en auðvitað ætliðum að tala sko. Já. Já, höldum áfram að tala það, mér að stækka maður. En hérna sko, það var 90% fyrirtæki sem erum 1-10 starfsmenn. Mm-hmm. Það eru ótrúlega margir sem eru einir og eru að búa til eitthvað, ætti taka upp. Jafnvel, sem að eru nánast í föstu starfi hjá einhverjum, skilst að þessi rúf sem ég með marga verktaka sem eru bara þar árum saman, en það eru alltaf samt sjálfstæðir. Já. Veist, viljum við hafa það þannig áfram? Það er svolítið verið að tala sko, að í rauninni í framtíðinni verði þetta kannski bara meira svona, veist, þessi gík, hérna, við verðum bara að sækja okkur verkefni á netinu, því að venga sérstaka skoðum, þurfum við meira ramma, samfélkingin er almennt, sko, eru opnum fyrir því að við eigum að fá að valja okkur hvernig við vinnum. Já. Hvort við erum hérna
innanmaður sem vill vel vinna einn á bílnum sínum eða hvort við ráðum okkur hjóður fyrirtæki en einhvern veginn samfélagi grýpa okkur alltaf sama hvað við veljum. Já, einmitt. Haldið þetta verði algengara? Fólk bara stafnir sitt eigið fyrirtæki og fari í einhver verkefni eða haldið að tími stór fyrirtækina sig framöndan? Sko, að ég tala fyrir sjálfum mig, þá var ég mjög, hef ég verið mjög lengi í svona gegg lífi. Já. Bara tekjum verkefni sem að skilur einhverjum okkur tekjum og það getur verið bara frábært og getur verið ógisla gaman og ég geti haft alveg mjög miklu tekjur. Og svo kemur bara ekkert lengi. Mm-hmm. Og ég svo vitlaus að ég fatt ekki að leggja fyrir, heldur bara drekki kampaðin er gaman. og bara hrískurinn er leiðilegt, sko. Já, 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 akkurat. Þannig að, þú veist, sjálfur hef ég sótt í það að reyna núna að búa mér til vinnu sem að getur verið bara svona rammi, sko. Já. Líka bara því að ég honum svo gráskeggjaður og gamall, sko. Já. Þannig að ég veit ekki, sko. Ég held að sé gott að fólk geti, og ég held að ef þú ert með ástríðu fyrir einhverju, þá mikilvægt geti búið til verkefni, held ég. Já, það mjög mikilvægt. Og svo, en einmitt, svo kemur líka alveg tími í lífinu þar sem að þú bara vilt öryggi. Já. Og einmitt, og ef ég gæti gert þetta saman, eins og segir, að það væri hægt að stiðja við baki á þessu fólki og veita þeim öryggi þrátt fyrir að ég sé að vinna sjálfstætt, þá væri það örugglega einhver fullkomin blanda, sko. En á sama tíma, þú veist, ég meina, ég gat ekki keypt mér íbú fyrir en ég gat sýnt fram á samning við leikhúsið, skilurðu. Þú veist, það enginn að fara að segja, já, ég vona bara að vera rústa dölu. Við ætlum að lána þér hérna, hvað er þetta íbúðalón og þú bara... Þú svo reddaði verkefni. Já, jafnvel þú sér búin að sýna fram á í langan tíma að þú sér bara með heimbyggir. Já, það skiptir engu máli. Nei. Ég gat gert það skiptir engu máli. Þannig að sko, já, þú þarft að vera með... Það er ákveðn tækifæri það sem þú verður að. Já. Það getur ekki lán í bankanum. Já, ekki... algjörlega. Ég meina, það er bara... Já. Já, það er hérna... Það er... Já, það koma alveg njögrar í þessu, skilur, og mér, þú veist, Og þess vegna er maður kannski stundum í þessu batli að langa að vinna sjálfstætt og gera það sem hjarta segir en finna að já, bara lífið krefst þess líka að þú sérst bara örgum tekjum og þetta komi bara inn maður vitið sem sirka þess, sko. Hvað gerist og já. Þannig að það er svolítið ætlast til þess að þú ert með hérna fjölskyldu og ert að borga fimmleika og ballett og skóla og allt þetta sko. En hérna ekki það en ég segi einmitt svo þú veist kom einhver verkefni og maður bara þú veist maður þarf að læra að vera skynsamur af því að svo maður alveg skilur einhverra geggjaða tíma og svo koma erfiðari tímar en þá væri náttúrulega frábært ég myndi meira þora því að vera bara að sleppa mér í að gera og ég held að sko að við bara að mínu leiti ég viss að útkoman væri betri að það væri bara eitthvað öryggja bak við þú veist ég væri afkastameiri og ég myndi gefa mér meira space í að bara gera það sem ég er að hugsa. Mm-hmm. Ef þú veist þér að það væri einhver svona... Já, það væri eitthvað sem grípur mig og hérna... Já, algjörlega. Mm-hmm. Ég held að það væri... Ég vona að það verði þannig í framtíðinni. Frekar heldur en að allir sé að vinna hjá einhverju stóru fyrirtækjum. Já, það já, verður sko... engin... Gerist ekki nýtt. Nei. Stór fyrirtæki eru eiga erfitt með að taka áhættu og bara, sem bara fullkomlega skiljanlegt. Eða finna upp einhverju nýju. Jú, fer kannski að gera einhverju deild eitthvað, en það enginn að fara gera það einhverju ástrið. Nei. Bæði, þú veist, eins og mínum bransa, fólk er náttúrulega bara ruglað að reyna að halda áfram í þessu vegna, þetta mjög viðkomur og erfið bransi. Það hvað þetta heitir, hérna, hagnaprósentan er bara með lagsta sem þekkist, en samt er bara fólk sem að reyðst áfram og gerir eitthvað skemmtilegt, sko. Nýtt og meira og reyðir sig og bætir einhverju við. Þannig að ég, þú veist, ég alveg hægt að svipa fólk í listagerunum eins og veitingagerunum. Algjörlega. Það eitthvað svona eldhugar, sko. Já, algjörlega. Þetta fólk sem áttir sig oft ekki á, sko, kjarkinum og þorinu á bakvið þetta og vinnunni. Að vera í menningu og listum að vera að reka veitingahús eða... Og ég var nú sennilega ekki dagis og það var ekki skemmtilegt, sko. Nei, nákvæmlega. Og ég var að reyka snyrtistofi og setja eitthvað svona glans minn. Bara, já, og þetta er alltaf gaman. Það er bara að gera eitthvað elskar. Og bara ættir að sjá mig þegar ég er að reyna að fylla út einhverja styrtar umsókn og gera einhverja tekið á öllun. Ég er endur að geta ekki tekið hérna sósi fyrir það. En þú veist, það er bara hellingsvinna einmitt á bakvið þetta og kvíði og kvíðanútur og er ég að gera rétt og ég að gera eitthvað sem fólk vill eða nei, ég er að gera sem ég vill og þú veist, þetta er bara þetta er ekki glansmyndin, sko. Þannig að kannski nýttan okkur er, þetta er ótrúlega mikilvægt fyrir Íslands samfélag að sé fólk sem getur
gert þetta já. og svona svolítið gert það sem það vill og langar og skapa og hafa breyða á alls konar menningu og hérna skemmtilt samfélag og þá er þetta svona ef við viljum skemmtilt samfélag, þá er þetta svona Já, og það þarf að leifa gefa fólki tækifæri til þess að taka áhættu En kannski hjálpa fólki það aðeins með að stofna fyrirtæki og sína hvernig á að borga þau stéttafélag og allt í stéttafélagi og hérna tryggingu, þú veist, að þú þurfur ekki upplögin til þess að vera tryggust kannski þurftum við aðeins að hérna, skoða það hvernig við erum að hlúa að þessum einirkjum og þessum minni fyrirtækjum þannig að, hérna, að sé auðveldra að gera alls konar brjálega skemmtilegt Ég held að allir græðu því að fleiri fylgi hjartanu sínu, sko. Þannig að ef við getum stutt við fólk sem að vill fylgi hjartanu sínu, þá held ég að það skilir sér bara beint í samfélagsins. Já, það verða allir svo glæðir. Að geta verið að gera einhvers þeir elska. Algjörlega. Þetta var nú bara okkar slagur í síðustu þingkosningum, lát hjartar að þurr. Ná, kallega. Já, ég var búin að kenna mér. Já, ekki. Er eitthvað sem við viljum segja lokum? Erum við einhver ódælu loka árið í þessum reymir? Já, pottið, sko. Nei, beinti kameru bara. Já. Eitthvað ótrúlega mikilvægt. Nei, bara, veist, raunum bara að vera næs, sko. Bara sjáast í miðborgin í sumar. Já, algjörlega, sko. Skemmtilegt og þú ætlar að bara gera alls konar spennandi líka. Og já. Svo opna leikur svona í höst og þá verður allir að mæta. Það er allir að mæta. Bara, já, og bara styrkja myndina sem ég að gera og bara... Er það búið kvikmynd? Herðu, við erum, já. Við erum hérna, við erum að, já, ég er, ég fór ekki að segja mikið. Ekki, Plugga, við erum að gera heimildamynd. Við erum að gera heimildamynd. Heimildamynd? Já. Ég er anspennandi. Og erum í þarna styrtaferlinu, viðkvæma og skemmtilega og hræðilega. Þannig að hérna, já, ég bara, ég vona að svo mynd skili sér í hjörtu fólksins. Já, og að listin lifa út á götum í sumar ásamt menningunni, matarmenningunni og... Allt var á flug. Ég nefnilega að þetta sé bara útrúlega. Takk fyrir að deila þessu með okkur, sko. Getum við enda og spennandi, fylgjum sem Birnir Rún og hérna heimildamyndinni hennar. En Íslands samfélag væri auðvitað mjög fábreytt ekki væri hérna innanmenn og harskirar og hérna snuddarar og alltaf duglega fólk sem skapar litlu fyrirtækin í þessu frábara landi. En ég var líka sannlega mikið fátækri að það væri ekki menning og listir og matarmenning og leiklist og annað. Við þurfum að hlúa þessu öllu og það er mikilvægt í Íslands samfélag og við jafnaðamenn munum að sjálfsögðu vinna þessu áfram. Takk kærlega þeir sem sendu mér spurningar þó að það verið kannski sumar svolítið erfiðar fyrir hérna... Vitlýsinga. En við bara sem erum... Við erum með bókaræði. Já. Takk kærlega elsku samfélkingafólk og aðri sem að hlustuðu á okkur. Ég vonaði allt eitthvað gagn og enn meira vonaði að hafa allt eitthvað gaman að horfa okkur. Takk fyrir.